Bridge Lena Kela Tomich Ray Queen to Spudgy Man with the heart The Ulster the air on scale Don't forget on Chile Ni vai ni burha Ni vai ni burha ni smoke Tog me love is terrified long Fate and we could be retired a counterfeit Because you love a karunda in Ralum Bury me er dig stana gus chuki da er daig Spralum de gruigen vi an tauri Graagin er nose de hishmo hori King al fatti sem riv du yeah Oh yeah Så har Steven is to Savoy They may have bacon They dare not hear Still fill a water Krill Oh yeah Is my keen sanishka Louis a cherubim as stores togi me on who Ni feder lom dai lo La fuak na hiha Me im hiasa vaun prekta Ak me ideal in hurtsa
The love treat my crew, it gets with the killer. And hen against the grey hair on the carjoon. Do it, shake a dig and shake on grot hydrant. Oh yeah. Time though we make trip loaders, baby, don't do it roller. Play me the mash, I'm killing a vodka. Funny ain't roller, we are so shoulder. Oh no. Told my love it's terrified long. Fate them with Quebec retired a counterfeit. It's bright on the crew again we are tarry. Go out and knows the Ishma hori. Me hey not against the grey hair on the carjoon. Me hey not against the grey hair on the carjoon. To Sir Steven, it's to Sir Bonnie. They make bacon, and Darren Lahee, still full of water. Quit Lahee, oh yeah. I know we make triple hearts, baby, don't turn roller. Baby, they're mashed up, I'm killing a vodka. We funny ain't roller, we is our shoulder. Oh no. Terrified look. Fate them with Quebec retired a counterfeit. Father when I'm love Mission Kjola Hagen dit my hoot Tassan found a Hagen don't clue du Shiriga boom and ashling a Vietnam Lina Nia Hunty got Genius Monkey the Creel also came tin Land to where I get of a cur in a one Mission Kjola Hagen dit my hoot Tassan found a Hagen don't clue du Shiriga boom and ashling a Vietnam Lina Nia Hunty got Genius Monkey the Creel also came tin Land to where I got of a cur in a one To a father that I'm in Tamarin with you the car Free from the yard gun to the raw Cut on with your taped and fork Beaving in and law Gam wage not made there I am Stog with rain air I dark ground Lego my rock shay on town It's big shay on the brock Mission Kjola Hagen dit my hoot Tassan found a Hagen don't clue you Shiriga boom and ashling a Vietnam Lina Nia Hunty got Genius Monkey the Creel also came tin Land to where I get of a cur in a one Díomh, hello, chun is atá sibh agus fáilte go seachtain an óg.
Is Misha Shiv New York agus by Misha ag Creile Bio live on show Facebook agus YouTube to quid cuman a bhín gach tróna ag tosnú ag a sé clog so ná bigí dénach agus mé ag Creile Bio an show ó onad oigan na herin ag gun dina mí. Now tá neart ag torlúnt an seachtain seo imachtaí idir dausa, origami, bácáil, oberlava agus trán gceist mór cathús coma. Agus ná bigí bortha tá neart dúisina le bhúcan agad díobh coma ina másc labba lúscáin. Seachtain kisfella. Frabadán imáníochta. Set badminton don Gordín. Telegor agus scáláin. Mé féin ceapam go raibh an labba lúscáin le bheith líomhhain green agus mé cricnathe Aberdeen an lá sin. Ba ceist an lei agan gach lá an seo cheachtain an óg agus le dús breise de ladóg bhíse a bhúcan aniu ní gádaíh ach an ceist seo a raggart. Céim tír ina bhfuil an dalamh seo. Má ceapan tú ghfuil freigar na ceise sin agus is féidir é a cheola isteach chugan cumála de anam, de cheola baile agus de aircode DM trí Instagram nó Facebook nó is féidir é a cheola isteach trí rifuist chuig clubanna ag cnb.ie. Agus má ceapan tú go bhfuil an freigar ceart agus go gurí fáilteach an bhfuil an ladóg bhíse sin búta agus, well, ba mé féin agus caramórlam an túsal a míhall ó Ciara ag dul bio Instagram cuman a bhín ag a láthair trééis seacht leis an muatóra ógurt, so bígí ré agus bígí ann. Ach, é se seo, príomhgúis an lei ná an labba lúscáin. Tá ceann sin wem, an féidir sa chuirteach ar an ghuirta seo, ní féidir. All right, okay, go bra. So le chuirteach agus le bheith le seans an labba lúscáin a bhúgan ní mór dit ach greengraf a ghlacha díad féin agus tú i món ceardanna na híthe an nocht. An a hemplaí ar fad. Agus an sin is féidir leat an greengraf a cheolasteach a rís tríd Facebook, nó Instagram, nó trí rifuist ag clubanna ag cnb.ie. Agus le chuirteach ar ceachtar den na comórta sin is gá iad a cheola isteach faoin na seach de clog a nocht. Agus ba na búitóirí a rís a bhógat agan ag a láthair trééis a seacht. And is gonna hit him willa tá sé naim the céad ceardan na seachtainna. So den ceardan seo dengi cínta gohfuil neart spás agah beidir bug hart an troscán sa seomra, den cínta gohfuil partner agus, nó madra nó just duine ag brathnú, agus den cínta gohfuil na broga ceart earth. Yes, seo ceardan dausa agus leis an man seo gur mútar bunscola í, gohfuil neart réimse talan ecis an achliacht agus sa dausa. Seo hí Anya ní bhai. Hi Anya, what's round? Táman seo agus Steve tásúla gom gúis gur fád ag buin tanna bás seachtain na nóg. Is mis aniuí bhaid agus as cúnta curcií dom. An níis seachtain na nóg le cuman na bhíon, támuid chun ceacht rinca a dhéanamh. Now, mátá imní aine nábí bortha. Déananig mis gach uile rud libhse agus is féidir libh é a leanaid. Buin soltas sin an príomhrod. Dinkin to go mom, dad, draharka, druforoka, momo, dado, page in a talsawalia, a buin soltas lat. So, quir gachrod os osan sleep, agus buin tanavas top piece spall sec tastal, on a school to an end book a timple, ach mardort me, nobby in the okwi. Daily mé gach rod leishas, ni caiitú ach mé a leanú. Tá súla gom gomuin se tanarhas, seo é an ceacht rinca. So bí ré, gá cos amach tom chun sínta mór aanamh ar dús, an scoil mit te, tom chun téasús aanamh agus an sin airóí sé písa beag níos takeúla. An íag sin, by the crí ag praba agus baidú taréis písa achliacht dhéanamh agus tanmh bhaint as písa deis a comá sa bhaile leis an clán nó do cuairde archbád. Péide atá leatsa. So seo é mar dúirt mé gá cos amach, réile dul, chuir an macan ar fad sna sáile, clíomh suas agus gá lámh réile dul suas, sína mór aanamh agus sias, sína mór aanamh agus sias.
Love them up. Hey. Look at the costa. Focus, mom. Three. Love them up. Focus, mom. Hey, go, hey, go. Ready? Cross-side ball gap. Hey, go. Gohfuil gach déine tuairis ar an píos beag níos teo, gohfuil go críoad crabba, tá mu de réid an ceann eile atá píos beag níos takeúla agus an sprío. Tá mu cinnte gohfuil an árán ar ólas ag an chuid duine an seo. So bí ré le lint. Sína mór dús. Agus an drog seo.
Anna bha a ríis a súgam gohfuil an críag prabach gohfuil sibh ante seo an cean déirnach weimse chuir an foiinniuh bad isteach gur míle maith chuig landland an cean déirnach. Súlagam gohfuil an áhain seo ar rólas a go cuma. Amach, isteach, amach, isteach. Sin gachród weimse, Tásúlagam gur bhain sibh an tanabás an cardan agus go mbeidh sibh tanabás an cuid eile de Seachtain na nóg. Fágam mé slán ar inis an trapam ar ais go ionadóigh na hÉireann I gContae na mí. Slán! Tá mé trecht in ag sin, gur mí mágad aine bhí sé sin ar aus Tá suúlagam gur bhain sibh sult as an gardan sin agus nádéigi darmid. Suúlagam gur ghlach sibh bhar greengrafna nó bhar pictóí le linn na ceardanna sin le bheisa an labba lúscán a bhúcant. So is féile bhar greengraf a cheola thugan ar Instagram, nó ar Facebook, nó trí an seola rifost, clubbanna ag cnb.ie. Ach munaíonn sibh, muna ghlach sibh greengraf an uair sin, tá sé sin okay, tá ceardan eile fós a tacht. Ach sulla bhar an ábhar sin nádéigi darmid go bhfuil an ladóg bhíse fós na búcant. Agus le bheisa an ladóg bhíse a bhúcan an nocht ní gádaíh ach an ceist seo a raigart. Céim tír ina bhfuil an dalamh seo. So má ceapan tosa go bhfuil freigra na ceiste sin agus is féidir leat é a cheola isteach chugan comá le de anam, de cheola bhaile agus de aircode
Instagram nu DM nu trí an seola rifos céine ó níos luútha. Now bíigi cínte na fragrií agus na Greengraph a heola isteach faoin na seachtalóg mar ba na buatóirí á bhógurt agan ag a lehartrééis seacht Instagram bio. Yes, cúntas cumna bhín mé féin agus Mícheál ó Chiara. Okay. Tá sé an bugarráig ag an céad cearlan eile. So an bhana bhaimón an céad cearlan eile is Ír Cinnera, Ord Cinnera, agus Filey. Tá si I mún stadar I Mary I faoi láthair le bheith ina múntóir, agus tá an skillanna eici ó hebh Kirsty Alina agus ober láimhe. Si, Anya ní líhád I gundé lítrime, tugaid thugas again second Anya, bí fáinach. So, don cearlan seo tá tríhir tastal tá pop air, tá sizor, agus tá peann. Seo cearlan origami. Now, ní dal an go maiid mis ra waige seo, ach buidir mé an trí las agus is dócha go maiid sibse níos fearr. Now, sulla haimid go áine I gundé lítrime ná déilí darmid gur féidir libse an or seo Greengraph agus pictor a ghlacha. Táma degurí na sisarí a eáil an action. Táma degurí an tura dearnach a eáil. Nu, táma degurí sibse eáil I mon action coma. So, glach Greengraph ever ná gana áling agus sib ag bunsult as an ceardlan. So, gana hela muile, trasna hugatsa, Anya. Hi, Anya. Chud is tá tú aniu? Tá man seo agus Steve gach duine. Tásúla gom go bhfuil se bheith bansalt as seachtain na nóg. Is mise áine líhan agus is as chundé lítrime dom. A nocht seachtain na nóg le cuman na bhíon, tomaid chun réalt, féalacán agus tuairtear a dhéanamh. Na rudaí a maiag tastal ná 3 pieces of paper, piano marker agus scissor. Cun na carnóg a dhéanamh 5 pieces of paper agus filet mar seo. An sin gearre an lína agus an sin by carnóg a got. Cercalar? So támaid chun an réalt a dhéanamh dús. So fáid a carnóg popper agus filet mar seo. Fill an piece of seo, suas, goodie an lór mar seo. Agus an piece of seo, sias, goodie an lór an seo. Osca le a ríis, agus leis an cúine ag an bun. Chuir isteach sa pointe seo. Chas mar seo, agus fill an lína seo arás go dtí an lína an seo. Fill an taobh seo, suas mar seo. Cas timpeall agus fill an lína seo, suas mar seo. Le scissor, gear an popper an lína seo. An sin, oscail an réalt, agus chuir brú na filtín.
mar sin. Éasca nach chuil? Réalt. Ceir go bhfuir. Tá an céad cén eile ná féileáin. So find a piece of paper. Agus chuir é ina leath chun trítaí dhéanamh. An sin, déanamh leis an taobh eile. Osca lei, agus casú timpeall. Fill an taobh seo, suas go dtí an taobh eile. Osca lei, agus casú, agus déanamh arís sé. Inis, chuir brú ar an puinte seo, agus chuir na taobhanna isteach mar seo. Leis an taobh is fuide ar bord, chuir an píosa seo síos mar seo, agus déan cinnte go bhágann tú bearna síos an seo. Déanamh leis an taobh eile, agus fág spás beag. Mar seo. Inis, tóg suas an féileáin, agus tóg an puinte seo faoin bhéileáin mar seo, agus fill an puinte seo síos. Chuir brú ar an filltín an seo, agus an sin, tá féileáin agat. Inis a chuirde táimid chun tartar a dhéanamh. So find a piece of paper, agus déan trintán leis. Agus an taobh eile freisin. Osca lei, agus déan Dan log leis. Agus leis an taobh eile freisin. Inis, táimid chun trí chúine a chur sa leor. Mar seo. Cas timpeall é, agus chuir an píosa seo isteach freisin sa leor. Inis, cas timpeall é, agus táimid chun an píosa seo a chur mar seo. So déan mar seo, leat mar seo, agus chuireann leat an máach seo freisin. Agus táimid chun na taobhanna seo a brú isteach, agus puint a dhéanamh an seo. An bhfuil sibh liom. Táimid chun chas an paper mar seo, agus tóg an puinte seo
suas go dtí an lína ag an bór. An sin, tá muid chun bog an lína seo suas go dtí an lína an seo. Now, tá an píosa, an cé píosa eile níos deachar, so lan ma láva. Tá muid chun an lína seo a chur suas agus an puint a cumad sa leor. Agus tá muid chun é dhéanamh ar an taobh eile freisin. Mar seo. Anois, oscail an taobh seo agus bog suas an puinte. Anois, tóg an puinte seo agus brú é síos mar seo. Agus chuir filtín ann. Déan ar an taobh eile freisin. Agus brú é síos. Anois, tá muid chun an puinte seo nó an cúna seo a chur isteach agus an sin amach. Agus ar an taobh eile freisin, an puinte seo isteach agus an sin amach. Agus an puinte ag an bór síos freisin. Anois, cas timpeall é, agus tóg an puinte seo agus brú é isteach mar seo. Agus an puinte seo freisin isteach. Agus ar an taobh seo freisin, an puinte seo síos. Agus an puinte isteach. Ceach suas é, agus déan an filtín níos láidre mar seo. San sin tá tartar agat. Is féidir súla chur ar freisin más má leat. Agus sin é. So, anois tá réalt, féilcáin agus tartar agat. Sin é weimse tásúla gom gur bhain sibh taitneamh as, agus go mbainfidh sibh taitneamh as an cuid eile de Seachtain na nóg. Tá chun slánará anois agus tá muid rachamid arás go dtí ionadóig na hÉireann ag gundé an mí. Slán libh! Agus ní sin mar a bhí ceann aine ach tá sulla gom gráirigh níos fearlim se sa bhaile. Gurbh míle mágad aine as an Carolyn sin bhí sé sin th cín, co-spéisial.
Now, ná déanaí darmid, muna bhfuil sé déanta agah go dtí seo is féidir le fós for greengraph a cheola isteach le bheith sa seans an labba lúscán a bhuacan a nocht. So na picturí gur ghlachsibh le linn na ceartan na sin is féidir le fós iad a cheola isteach faoin na seach the clog cogan DMs Instagram new Facebook new treat an cheola rifos clubbanna ag cnb.ie. Agus an dara dúis an ladog bhíse le bheith sa seans é sin na bhuacant ní gádaíh ach an ceist seo a ragart. Cén tír ina bhfuil an dalamh seo. Agus a ríis, frágur isteach comá le de anam, de cheola bhaile agus an aircode Instagram, new Facebook, new an rifos. Mars gannach. Now dá déanaí darmid tágadí a seach the clog agah na frágur sin de cheola isteach agus sin ní bhaid aon deis ala agah. Well, go dtí amórc. Sulla fágam sibh bhhalam mo bhíle buíochas a gabhfuil as an Máirt Anya as a bheith linn tróna. Míle buíochas as for good éime a bhaná agus bhuiimar an méid sin tanmh as na ceartna sin bhí siad aus fad, so gur amach goibh as sin. Má ceapan tosta sa bháile gur tosa ceann a buatóirí ó ceann a chmórtais a bhí agan na nocht. Well, bí lumsa agus le carlam mí halló círa bio Instagram cuman na bhín ag a láthair tréis a seacht áit a bhaimid ag fógart buatóirí na chmórtais. An labba lúscán, an ladog bhíse, tá sé ar fad fós le bucan. Ba mé rás libh tróna mórg ag sé a clog le gá ceardan útacha eile comá le dúisina imachtaí agus neart crack. Muna bhfuil tú héis chuirteach ar de chmórtais go fóil tá fós go dtí seach a clog agus ba mis a heil ar Instagram cuman na bhín ag a láthair tréis a seacht leis na buatóirí a ógart. Fecha mé an sin sibh, ihuá.